vous a peut-être appris à m'appeler du nom de poète, mais je ne suis pas plus poète que vous-même. C'est vous, le lecteur de la page, qui attrapait la respiration du canon et le roulement de tambour à partir de la page écrite. Je ne suis ni plus ni moins que votre employé qui écrit tout ça comme une dette, toujours due et en partie payée. Ce livre est un livre de dette et de remboursement partiel. Hey, hey, Woody Guthrie, I wrote you a song about a funny old world that's coming along. Seems sick, it's hungry, it's tired and it's torn. It looked like it's a dying, it's a hardly being born. Jusqu'à présent, je n'ai jamais pu dire la différence entre une chanson folk et une balade. Mais pour l'instant, disons qu'une balade vous raconte toujours l'histoire de quelque chose qui arrive à quelqu'un, quelque part. Je vais t'épouser, Sally Anne. Je vais t'épouser le plus tôt possible. Voilà. Si vous voyez une chanson folk qui vous dit « Je vais t'épouser le plus tôt possible » et que les paroles juste après disent « Le pivert donne des coups de bec et fait voler l'écorce. Les vieux s'embrassent et les gosses pleurent. » Vous voyez ? C'est une histoire. C'est un conte. On a déjà écrit et chanté un bon million, bien tassé, de chansons sur les combats à livrer pour garder sa bouche à moitié nourrie et sa maison et son ménage en état de marche. 1. Blouse de la fille à marier. 2. Deux bébés affamés. 6. Le père ivrogne. 7. L'orphelin gelé. 8. La mère saoule. 19. Le mari volage. 20. L'épouse volage. 21. La petite amie volage. 22. Le père jaloux. 23. La mère jalouse. 32. Complainte sans emploi. 33. Cri de la baisse de salaire. 34. Lutte du dollar en moins. 35. Le percepteur. 36. Le percepteur mourant. 37. Le percepteur mort. 38. Blues du jour de l'hypothèque. 40. Galipette de la note de gaz. 41. Cavalcade de la note d'éclairage. 42. Galop de la vie chère. 43. Ouvrier sous-payé. 44. Lutte contre l'inflation. 45. Blues du banquier. 46. Le banquier. 47. Le banquier blessé. 48. Le propriétaire. 49. Le propriétaire mourant. 50. Le propriétaire mort. 70. Adhérer au syndicat. 143. Oh, mon syndicat. Rien que l'idée du titre de votre chanson, c'est déjà plus de la moitié de la course après votre balade. J'ai des milliers de titres en réserve, comme des bons d'épargne à la poste. Je passe des heures et des heures. Rien qu'à noter des idées de titres pour mes chansons. I walked in your orchards of peaches and prunes. I slept on the ground in the light of the moon. California, Arizona, I harvest your crops. Well, it's north up to Oregon to gather your hops. Dig the beets from your ground, cut the grapes from your vine. To set on your table your light sparkling wine. Cause my pastures of plenty must always be free. Cause my pastures of plenty must always be free. Cette vieille terre est trop blackboulée et cadenassée, trop enchaînée, trop saccagée, trop battue, trop étroite, trop crasseuse, trop vile et empoisonnée et trop près de la mort pour que j'y demeure ou que j'y croisse encore. Vous pouvez me lancer vos grains de poussière et je n'en aurai trop cure. Me balancer vos boules atomiques et je ne tremblerai pas trop, car je me suis si bien entraîné à m'enfuir et à courber les chines et à esquiver que je suis assez joliment habile à me garer des éléments chimiques. Faites-moi éclater! Si vous voulez, si vous devez vous en trouver mieux, faites-moi sauter à la figure un de vos gaz à ampoule ou une de vos maladies en bouteille.